bishi dhanyabad ase, Doctor. Hallelujah. Jai ase de, prarthana di modot kuri dibi, aji bi Arunachal te jai ase, revival te. Prarthana di modot kuri dibi, koina prayer request kuri di ase. Hi, aji toh train toh olop deri hua ase. Ami khan etia 11 baji te move kuribo koise, rati hoise, upai nai. Tok paile bi eneka rukhi ase de. Thanda bi thanda na, etia toh thanda laga time ahi jaise. Bishi thanda lagi kena train rukhi ase, hoile bi bishi khushi ase. Eneka tok kuri kena he ami khan ki hoile bi chiti na. To ami khan eneka ja toh bishi blessing dangor pabo koina bishi khushi para train rukhi ase. Joldi jai kena ministry toh kuri bole mon jai kena thanda lagile bi rukhi ase de. Bye bye. Bishi khushi ase, aji ami khan yate Arunachal te ahi kena 3 days revival di ase, aro revival dia time te manu bishi blessing paise. To brother ekjon tai toh Buddhist thakishe, hoile bi tai bi Isor logo osor te ahibo koina tai baptize kuri di ase. To etia etu laga program loi ase moikhan. Jaga bi bishi bhal jaga, aro pani bi eneka bishi sapha pani ekta te tai loi ase. To aji kineka tai Isor logo te promise kuri kena ahi ase. Isor naha tak tai laga jiban toh eneka thaki bole karne biswasi manu khan sob para brother karne aro takhan laga bosti, takhan laga church karne pray kuri dibo koina koi di ase. Etu ase brother toh he. Apni ke bishi dhanyabad ase. Isor, aji apunar bacha etu pani di, Isor, dunia laga pani ase aru etu pani di tar baptize loi ase. Etu baptize lua laga tu Isor, apunar laga wachan di ki apni adhikar kuri kena ase? Kuntu apunar di koa laga naam pra, Isor, moi aji yate bimar thaka laga aru jiban khata thaka laga etu khan sob etu laga pani ke sapha kuri kena Prabhu Jisu laga naam di notun jiban ekta mangi. Amen. Tupu te chair than la te bishi than no. Ni ipa brother zi no si tak zer. Hallelujah. Ipa brother. Naimi yam no. Nil ka brother. So, ya, tar laga jiban ekta apni laga hath te rakhi di ase. Isor, etu sob prarthana mangi ase. Amen. Bishi bhal para program loi kena tar khushi para ami khan ke salam kuri ase. Isor he bless kuri dibi brother ke. Tai laga jiban aro backslide nokuri kena bhal para last tak jabole karne ami khan sob prarthana ke modot kuri dibo. Isor bi bishi khushi pai thakibo aro ami khan bi bishi khushi pai ase. Tara eneka jiban bodli hobo. Ahi kena pongchise church to ami khan yate Arunachal te ahi kena ase. To yate ami khan church to dikhi ase, sabi church bi eman bhal ase. Aro takhan believers khan tu bishi tu nai. Hoile bi ekdum takhan Isu kotha tu huni bole mon jai, hoile bi kun para nokoi, eneka la thaka jaga ekta ase. Hoile bi yate ami khan Ao khan para yate ahi kena Isu la kotha tu first thali dise. Ami khan sob huni kena ase, Lima Imsong, missionary Lima Imsong sir. Tar para he yate first missionary kuri kena tar khuli dise. To aji tak bhal para etu church to takhan la bosti te jai ase. Etu karne sob manu para etu karne bi pray kuri dikhi ase. To church dikhi kena bishi khushi paise. Aro etu ami khan Arunachal te mission kam kuri thaka to Ao bosti ekta ase, Ongor koina. Apni khan huni kena bi thakibo pare. To Ongor bosti khan para, takhan la church khan para etu sponsor kurina sai ase. Aro yate missionary ase. To tar bi yate hi kuri ase, Ongor bosti para ase. To kineka kure, kineka thake, olop ami khan hudibo. To ene sir, apni ke log pa to bishi khushi paise. Okay, to welcome. Ene apni bi olop explain kuri dibo na ki ministry kineka jai, nohole to ene apni kineka, apni khan bosti kineka ase, etu sob ekbar koi dibi. Acha. Thank you so much, brother Tushi. Etu sal revival te apunar aha karne ami khan bi bishi khushi ase. Okay. Apunar ke bishi dhanyabad. Isor para bishi bless kuri dibi. Acha. Apunar etu praise and worship loa para ami khan bishi bless kuri ase etia. Acha, yate believers khan bi. Okay. Etu ase. Okay. Etia brother Tushi para koa nishina ami khan Ongor bosti para etu mission to sai kena etia 18 years running ase. First to yate ami khan sob manu para jana etu Limaimsong missionary. Tai para first etu Chakma te, etu Chakma tribe ase Arunachal te. Etu khan still tai khan to refugee ase. Acha. To tate Sir Limaimsong para poila yate mission to missionary kuri kena banaise. Tai 4 sal nishina kura pasot aro ami khan bosti manu ekta Reverend ase, Reverend Wade, yate Tangsa mission te etia thaki ase. Tai para 6 sal nishina yate missionary kam kurise. Acha. Etu pasot te aro bi Lano koi kena ekta etu Makali bosti para tai ahi kena 2 years kam kurise. Acha. Eneka kuri kena tai chuti loise. Chuti loa pasot te aro Ongor bosti manu khan para ami ke yate ekta missionary hobo karne kotha laga. 2014 te ami khan la bosti, Ongor bosti te church te youth pastor kam kuri thakise. January mohina te tate para chuti loi kena thaka time te aro 2014 etu June mohina 21st te yate missionary ekta kuribo karne, acha, acha, ami yate pothaise. Etu sal para ami 8 years complete hoi kena olop mohina jai ase. Acha. To yate mission board khan para organize kuri kena etu sal revival ekta loi ase. Acha. Tate speaker to brother Among missionary, acha, from Dimapur, ha? Okay. Aro tate aro sister Among la counselor, aro sister Lily, counselor, acha, aro koa nishina brother Tushi bishi talented. Praise the Lord. Aro gola bi iman bhal ase, gana iman bhal kore. Khushi. Oi, ami khan tai laga etu video khan ki ki sa time te ami khan sob bless pai. Aro yate revival program loa bi etia olop to upload kuri dibo na. Acha, hoi, hoi. Etu khan sai kena aro bishi bless kuri dibi. Ami khan etu 2028 Isor nai kena thakise koile 25 years silver jubilee bohi kena. Praise the Lord. Ongor bosti manu khan para etu khan independent church chari kena jabole laga Isor ke pratna kuri kena etu sai ase. Acha, acha. Etu ase, etu karne kon manu para etu la hunibo paise, pratna te modot kuri dibi. Okay, bishi khushi. Aro kon manu para hunibo, apuni khan bi etu huni kena bishi bless kuri dibi koi kena etu olop jonai di ase. Thank you so much. Etu house member kineka, household kineka ekta ase? Etia to 16, 17 household ase yate, believers khan to na. Acha, acha. Aru etu pura etu Christian loa manu khan. Hoile bi ekta family te ekta baptisma loi kena hoa to milise hoile to 20 upor jabo household to na. Acha. Eneka la ase. To bishi khushi paise, ami kobole mon ja to eneka na. Tok laga jaga te sabi yate eni 16, 17 family bi ase. Hoile bi missionary laga ekdum mon di kena, iman jaga bhal bhal, aul jaga, Nagaland jaga bhal rakhi di kena, yate tok te ahi kena, tar bi sacrifice kurina kuri ase. To takhan la family khan bi pray ki modot kuri dibi de, koina etu bi janai di ase. Thank you de. To yate church laga clerk ahi kena ase. To takhan charjon ahi kena ase. To eni takhan kineka hoi kena etu sponsor kuri kena modot kure, nohole to kiman ministry tu jai ase olop hudibo, aro tai bi eni ami khan ke explain kuribo. To etia uncle ke time di ase, kiba ekta koi dibi na, apni khan kineka ministry kuri ase? Acha, moi khan etu start kuri na 18 sal hoi jai ase na. Acha, acha. Aru to mane well wishers khan para mane donation dia para na. Etu jai ase aro mane ke family bi na. Taran ke etu mon para etu help kuribo lage. Etu na taran kiba kura para na. Acha, acha. Etu run kuri ase. Aro yate Lemaiyan Song Missionary. Tar bhai la ahise. Acha. Aro etu next day Reverend Wati bi ahise na. Acha, acha, acha. Aro etu khan sob etu kam kuri kena tahan bi para tak bhalke kurise. Aro etia Mister Tale, acha, acha, missionary ahi kena tar maiki bi loi kena ahise. Tate tar duijon full time missionary kam kuri ase. Acha, acha. Aro tar duijon ahi kena etu ekdom etu ke soil te na kiba te na ekdom bhalke jai ase. Mane. Acha. Aro etu jungle laga de. Hoile etia toh sapha ase. Aro pastor bi bhal ekta paise. Acha, acha. Etia tak tahan para tak na. Ekdom kam bhalke jai ase. Acha, acha. To bishi khushi paise. Ate pra ami khan ke Isor iman sal, etu laga Chakma Biswasi manu khan Isor, apni pra iman agi kuri kena. Hallelujah. Isor, kiman missionary, kiman Isor apni laga kam kura das dasi khan ahi kena kam kuri hoise. Isor daga. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Isor apni ke dhanyabad di ase de. Apni laga morom, apni laga blessing dangor para ami khan ke eneka lead kuri kena ani dia karne Isor bishi dhanyabad di ase. Aji laga tahan etu church khotom hoi kena bhat khabole karne mangso kati ase. Eya, mangso kati ase na? Aya, bishi bhal de. Ki mangso ase o etu? Guru mangso. Ai, guru mangso. Aru etu bhat. Aji toh mota khan para cook kuribo koa ase. Takhan de maiki khan ke chubole nidibo koise. Bishi bhal ase. Aro eneka takhan bi bishi bhal para biswas kuri ase. Arunachal te ase etu. Aro takhan laga ghor toh eneka ase. Ghor ase etu. Ghor. Eneka ase de, takhan ghor bishi bhal ase. Upor te eneka uthi kena na. Aya, bishi bhal ase. Hodai eneka maiki khan ke modot kuri thakibi de. Cook ke modot kuri thakibi. Oi to, mota khan to maiki ke morom kuribo lage na. Cook din hoi kena kam sob ke eneka modot kuribo lage. Etia ami khan program khotom hoi kena eneka mangso kati kena takhan bhat khabole laga ase. Takhan la kitchen dikhai dibo. Yate yate bi etu ase cook kura jaga toh he. Yate bhal para dikchi eman bohi kena ase, bhat mangso khan thali bole. Aro boil kuri ase. Etu ase de, ami khan laga team, Dimapur para aha laga team. Aro etu missionary ase. Hello. Etu ase Ungar para aise. Etu etia ami khan Arunachal te ahikena thaka toh Ungar bosti khan para, takhan la church khan para sai thaki ase mission na. Toh bishi khushi ase. Aro etu pastor ase na? Etu Arunachal te ami khan Chakma church te ahikena ase bosti te. Takhan laga bosti te. To pastor, apni bi kineka lagi ase, kineka thaki ase o apni khan la ministry te? Bhal para thaki ase. Bhal para thaki ase na? Hoi, hoi. To yate biswasi manu khan to house member kiman nishina ase? Ai, 15, 16 family ase. Oh, acha, acha. Bishi khushi paise apni khan ke bi log kuribole para tu na. Hoi, apuna aha karne bishi ami khushi paise. Acha de, ei moikhan bi bishi khushi aro especially Ungwar bosti khan ke bishi khushi pabo lage na. Hoi, hoi. Takhan para hi sob sai di ase. To Isor para hi takhan laga bosti aro Arogo church khan bless kuri dibi de. So aro etu. Oh. Etia tu church khotom hoi kena bhat kha la time ase. Dangor dangor khabi sob manu. Sabi hai. Hoi, bishi bishi khabi dei. Bishi bishi khai kena aro Isor laga bi, Isor kotha bi bishi bishi hunibo lage. Church khotom hoi kena bishi khushi para kha ase takhan. Line para bohi kena. Bishi khushi ase de. Church bi bhal para loise. Aro bhat kha laga time. Time ase. Bhal para thakibi de. Ako ahibi de. Ahibo de. Aro salam. Salam. Wah. Salam. Acha de. Acha. Thank you no. Etia to khotom hoise. Etu ase church to.